Hei mah tihin hlan lio ahcun sum an rak suk dak suk la cu ti ma he facang pawl an rak suk nak suk la cu khi ar bawm hei ti maka khin salu khi an inn leng ah mah tikhin an tar dih le hi van sum khal mah nih cu sum khal a ti hlan lio pupa holh in zeitin dak an hei ti hnga mu hi mah hi bak hna hi saki bak an si le hi an saki hmanh ṭhet ning hi khuaruahhar bak si hi. Le khi a chunglei cu hika lei khin khi hlanlio lai inn bak rak si le hi khi kaure bawm ka ti la ma zeidak khi thlanglei khi tikhin hrawl tikhin an tuah le mah tikhin khi zeidak an rak chiahnak si hnga ceu a mui pah le um khi ka lei khi hlanlio i Mizo Nupa deuh ti la cuti pupa deuh i an rak chiah takmi lawng te si le maw khakha. Hika hin an zoh video hna atu hin i zaih peng. Hi darhpi an ti le tihin chia dih le nih cu cozah nih ṭha tein hngah le hika hin hi pang an kulhmi um hika khin khi sei paikawng pawl mah tikhin an chiah le khi an cum fang an rak phawhnak pawl mu kha bantuk pawl khi si le khi kari bawm maw si hnga mi hi zei bantuk thil si hnga bawm an tahmi si le ka thei lo zei bantuk dak si hnga hika hin nih an rawl zong um peng rih hi khi ning tein khi facang zong khi ṭha tein um rih khi. Hi annih cu ṭha tein facang hlan i an rak kulhmi an chiah ning te bak in um rih an umpu si hi mah hihi. Mah hlanlio zei an rak chiahnak dak si hnga an lungthu zong ning te bak hlanlio an chiah ning te bak in khi be zong khi vawlei be khi mah khi zong khi um rih khi. Mah bak hna hihi An tithawl ma rak si hnga zeidek an rak chiahnak si hnga hi. Mah zong hi ba sarua dah ka ti hi ba khi pawl an rak chiah le a ning ti bak um. Hlanlio hi an rak ihphah ka ti ko la cu ti hi an ihnak rak si ko la hi. Zoh ko ulaw hi. Ihphah bak kha si ko cu hi ih ve ka van cak ngai si hi. Hlanlio an ihphah le hi an puan cu mah hi si ko hihi. Zoh ko tuah u kha. An puan hna hi atu ah khin um ti kho maw um ti lo dek. Le hi puan raang timi si zei bantuk dak si hi tu tiang um peng ko khin nih cu. Hlanlio sining thei deuh mi nih cun nan theih la le hi hlanlio ahcun hihi thingkuang bantukin an rak chiah an ti le atu khavikhet hmuhnak lawng si buk bukbau ti ma si zeidak si ka van ong tuah la chung. Chung cu zeihmanh um rua lo. Chung cu a lawng zeihmanh um lo hi bukbau si le ni cu bang hna ning te bak in um dih ko hi mak ngai. Nih cu cozah bak nih lahkhah an pek hna le ṭha tein an zoh le makha lutmi paoh fangkul liam si ko hi. Hi zeithil si hnga sanghram a si hnga a puan la an rak thitmi ma si. Khi khi ka le khin khi la a si lo nak maw si zeidak si hnga maw hi. Hi hi fiang deuh ve ti lo hi. Hi an bawm he an inn lo he hi khuaruahhar si ko hlan lio. An rak umnak nupa pawl ka ti lai cuti hlanlio lai nupa pawl an rak umnak si ko lai hi. Khuaruahhar an si ko. Nih cu zoh awk tam tuk rih a ning te bak an um dih rih ko hi. Hika lei hin inn sak dan le an inn tung le zeilo hrim hi zoh ko law khi khan khat zong pakhat zong hmuh awk zong an um lo zeitin thla an sak ding si hnga ti hi khua ka ruat ngai hi. A mak taktak ka ti. Mah vial in van si rih seh, ka van zeih ṭhan te lai.